ke labangso osomar banghini, so inut he. Amatsi la adhavam abang ke Urmili Rongpharpi seta labang ke ha nursery pen kedun pen labang ke pass pinlo no. Mane laso oso abang ke mane aning abang netum abang ke pass pu chipupe ta ining ke karong ul he seta aso abang ke porhi bor-ipi. Netum ta bor-i bor-idun ul he bor-i-o seta rong atum nangpu he ba nangtum ason ta pet pipin pu he ta neke ne so so si thek-i map si kebor-i he. Mane jirpi jirpo along ta oso abang chipu chelang chelangdun seta methang koson ma kereng aphan oso atovar abang chechini. Lasi neke la kaita pu la nang non pastor ta chokche. Athe pima la donrap atum aphan anto ove kimi donrap anso si thut ponlo pusi neke kaita ne osomar ke neli ke sonsi chethan ponbom chepari ponbom. Jirpo jirpi ta mane do kedo nangji he ave ne pu kali. Sitame mane ekta limit do, mane lastly hedi, lastly ending part ke methang family chot. Kalang. Nang kedo do. Ajat kesung puno, ajat puno hedi, jirpo jirpi kechelong ta maximum mane mesen atum si mesen. Netum non ne charli non thanun bom lason college along, BDM college along hedi. Dak netum thanrap la staff atum ta nangcherapdunpik, angko ne guide ta nangcherapdunpik. Ne co-guide ta nangcherapdunpik. Nangli matriculation lapen HS pen BA lahai kadokave konat pensi kacharli pen ke-un lo? Ne matriculation ke Hawaipur Baptist English High School pen, anparke higher secondary abang ke Gyanpik, Aipik, Gyanpik Nagaon pen, anke degree abang ke Nagaon Girls College, master degree abang ke USTM, anke non post la ke, kene abang ke PhD award abang ke Mahatma Gandhi University, Meghalaya pen.